Compact Indigenous Channel a kon hung kilha Kuki Channel veho jouse nilhah pha salam kahin bol e. A 22 channa Chipinthei Talk Show tuni nikho chalha thei dinga i um tauvin, i lah uva lasa them tah chule la sem them jong hi chule director minthang tah ka koma tuhin studio a Pu Boigin Singson ama toh kihoulim thei dingin aum tan, amasapen in ama chu Impact TV Kuki Channel a lemna ana nei u hite. Pu Boigin Singson, na phat mantam tah nahin soh anga tuni nikho Impact TV Kuki Channel noiya kihoulim thei dinga nahung jeh in, na chunga kipa thu kahin seiyin chule welcome jong kahin bol pai pai. Amasapen in, na chanchin thu tile, nangma hi koi cha koi nao nahi a na, chule, ucha ijat nahi uvem, chule insung, koi kho hoilai a nakhosah dan a ti chu mi tampin nahesa um jongle tuni avel a nahechen nom ti diam um ding katahsan in, chuchu nangman chomlam tah nahin hilchen peh u. Keima chu kamin lhing hile Nehkhogin Singson kahi in na. Kapenna kho chu hin kisei pan le kapenna kon in na. Kapenna kho chu hile Nagaland Bongkolong kho a kana peng in, kaseiletna, lekha kana simna chu Assam a na, Assam Karbi Anglong in lekha kana sim in na. Tua hi, Churachandpur a shift kahi tauvin na. Kanu min chu hile Hatkhonei Singson hin, kapa min chu Hemkholal Singson hi in na. Ucha hi pasal mi thum kiuvin numei mi khat hi in na. Kei alen pen kahi e. Oh, insunga biu pa nahi dan chu na. Ahile, na chanchin chungchang a kona kahin doh be nom chu, nang hi, mi tamtah, na fans tampi um in na. Chule, chi chungchang a hi nang hi golhang nahi ham, ahilouleh upa nahi ham ti chu, dia nunga hon het nom tei ding katahsan, chilai chungchang hin themkhat nahin hilchen peh peh u. Kei chu tu dinmun a hi golhang kana hilou hita. Golhang nahi talou le, eimi society sunga nungah tampi nanga ngol ho hi tuni nikho hi avangse kisa le inte ti ka lunggel kanei na. Ahile, thudoh hi banban hin tin hung chal hitin na. Khangdong tah nahi, namel jong, tiam nahelou hon nahin mu le upa jong nahisah lou maithei nalai hin. Ahile chi na chanchin chungchang a hin lasa them tah na la ho hi ahit thei lheh jing in na tulai a din. Ahile chilai hi nangman nadeilhen pen ti, nanga kona na, nadeilhen pen ti chu chomlam tah, khat le ni nahin sahpeh thei diu ham? Melkichim album a na, kana sah O Lungdeinu khu na. Athopa chu le Steve Khongsai hi in na. Atho, actress nu chu hile tua Pu Lamgindim Ngel ajinu anungah lai na. La, Kimneo khu hi in na. Chu hin sah nge o. I dinga hibang genthei kahi, kathoh jou poi, kasang ngam poi. Chung Pathen na lungset, neichan in acha kei, kalungtup kamolsona din. Eingai poi, eilungset poi tin lhase hih in. San chun sang kating na. Kipa um e. Na melhoi lai ahin, vet nom nom na um e, na bol thei lai ahin, kileitsa bol hih in. Hibanga melhoi hi, na ve jouse alunglhai nge. Hibanga donghoi hi, na mu jouse alunglhai nge. Hibang lou ma melhoina hi mo. He, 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 la, la, la. Chu khat hin tin na. Aban khat hin sa be kit leng na. I dinga hibang genthei kahi, kathoh jou poi, kasang ngam poi. Chung Pathen na lungset, neichan in acha kei, kalungtup kamolsona din. um in, studio a na o toh akikhelna um poi na. Na la ho jouse ahit thei lheh jing in. Chule abana thudoh kahin nei nom chu. Film industry art lampanga na, nahung lutna hi, athusim chomlam tah a mipi het thei dingin na. Themkhat, kati dan chu, hoilai ipi ti hahsa tah nahung kipat ham ahilouleh, koi sponsor namu a na, hitia hi, hichan nahung phah ham ti chu, nahin seipeh thei ding ham. Kipa um in na. Chilang art langa kahung lut patna hi, ga kiti mai le, kaneo a pat a lunglut kahi in na kei. Kei hi Assam ma, Nagaland a kapen vang chu Assam a kaseiletna gam hi in na. Chulai a chu Assam langa khu ima cholang sang hi studio ahilouleh, musician ipi ahilouleh, cholang sang hi mi hi alunglut lheh vang hin mi koimacha cholang sang akisep doh um hi in na. Chu khu langa khu nei lheh jongle hin ipi lheh jongle kibol doh lou lou. Chu ka chu nei lou te kikit in na. Ahile 2014 kei kalunglut mama jing in. Kaneo a pat a kalunglutna khat hi jeh a chun hoilai mun ahi vang a chun hoilai mun a kium jongle kei hi kalunglutna khat tah chu hi jeh a chun kalung in chu chu tup le doi nei jing in na. 2014 a Manipur kahung lut hi in na. 2014 a kahung lutna pat na hi, kahung kipatna vang chu ahahsa mama, hahsat dan hi sum losang lou te, insunga serviceman nei lou te, kijeh a chun na. Income neocha kinei lou chu. Chu hi chapang cha kihi vang a chu lungtup chu kimolso nom a na. Na kitong a ti ahi. Genthei ti le chun sei di tampi mai. Ahivang a point neocha cha ga kipe le alhangpi a sei dinga nikho tha them na, natong mi kijeh a na. Sponsor ti le, sponsor jong um lou hi koima het jong kihi nai lou jeh a chun na. Sponsor bol ding ti jongle mi hin experience neisa khat jong hi sponsor nom in na. Eiti tabang chu chulai a chu koima in sponsor nom lou chu. La khat beh mi ngainom sah a doh khat jong um lou a chu sponsor chu hahsa in na. Anom vang nom lou hi a, kahung kipat ti le, ahivang a lunglutna pan in jo val jeh a chu na. Kei jong lo thu belbul hi jongle. Tia chu kahung kipat hi. Kipa um in na. Nahung kipat dan hi hahsa lheh, kati dan chu gentheina tincheng nahin thoh a na. Hichan nahung lhun hin kipapi na um mama jing in. Ahile, chu chungchang Assam toh hiche Manipur a hi na. Hiche music lampang hi akikhetna neokhat nahin seipeh thei diu ham? Akikhetna iti le. Music chu hoilai jongle lhung ahi. Na. Ahivangin Assam a khun musician eiho society sunga eimi lah a hin na. Koima um pon na. Manipur lang hi mi chilang sang hin ikhang toh, i social mi thei mama uvin na. Manipur a hi musician jong um, celebrities jong tam na. Nagaland, Assam a chu mi lunglut hin la. Cholang sang kisep doh behseh hi akium hi in na. Ati jeh in, akikhetna iti ahile, langa ho imacha um lou hi tu dinmun a hi na. Chulai tah hi akikhetna tah chu, chupen chu hi. Oh. Chutile, hiche Manipur sunga, tua Manipur sunga nahung lut a pat na hi na. Ahile, hiche film industry langa nahung lut a pat na hi, tu chan a dia hi la ijat tabang nahin audio na, visual, audio hin chule visual a kithodoh. Tu chan a hi nangma sem nasah ijat um ta? Chuchu alomsom a, agom a sei ding a chun hahsa in na. Tia hin sei in kate na. Keima product a pat na album kana semdoh hi Mel Kichim hi in na. Mel Kichim album khu ahi in. Chulai khun la 10 a um in na. Kaloite lasah khat ajaovin. Adang sese kei lasah ahi in na. Chu khu hita in, abana album ajao iti le chun ajao, Kachen Angkoi nung ajaovin, atin le Phalbijani nung ajaovin, ta chun neocha cha hin ajao hel hul, ajao step chom in na. Ka lasah doh mong mong hi, kei kisem jong kasah chop jing, mi kisem ta chu kasah pol, kasah chop hi jing a chu na. Kei kisem mong mong ti a gasei ding jong chu, aki mention jou ta hi in na. Ahivanga ka lasah hi tu le tu a hi ka lasah doh jat mong mong hi 60 plus ho hung hi di ngin vang ka gingcha. 60, oh. Atam mong mong ti chu ti le mi sem toh kei sem kasah na. Oh, kasah agom a kati na. Achule, na lasah ho hi na, Koi sim, na sim lah a Motion album a jao lah a hi nangma na favorite ti chu na dei lhen. Na lungdei bang tah na tho doh, na sah doh a, ahilou le, a case a tho ho jong na lungdei bang tah na tho, thiam, na lungtoh chet chu, na lunglhai na momo khat um di hin na, hichi ipi pen ham? Chi hi, ka Sen Angkoi album a, tua Nu Meriam na, ama toh ka sah, Lenlhang kum khu kihei loi u te khu. A tho teni jong a perfect hon in, a lhing jong a lhing hon in na, mel hon jong hoi in. Chuteng le, a la toh kituh chan a hun an a tho doh hon in, chuvang khu, kei jong, mipi jong ei ngainom pi na. Chu kei jong ka kithang-at pi chi. Acha, teni khu. Na nao toh remix hau neo hi in na, a tho khu. Ahile na, hichi la chu, ken jong, tiam ka dei, ka ngai, ka nga, ka ja ni chun koi sa hi ti jong chu kana he pon hin tunia kan he hin na. Ahile hichi la hi chomcha jong le nahin sa kit, nahin sa pi thei kit di ham? Mipi he thei di dan. Lenlhang kum khu kihei loi jo, lungdei toh lungtup mol suna din. Chan chin sang na. Oh, a ngai val ji. Kipapi um tah in, i Pu Pau tua studio a umpi Pau hi, lasa them tah hin a chung chon a hin, live a jong, oh, hi a kikhel poi kati nom e na, itia studio, ka Sen Angkoi album a ka vetdoh ni chun ken jong ka lung chu a la ten in na, a la hi, thiam, tulai a rap jao mix, ti ho sang in ti tabang la hoi ka ngaisang lheh jeng keima lampang in jong na, ahile iti, kipa um in a bana thudoh kahin nei nom chu. Singer kiu hilouva hi director jong nahin na. Ahile nangma direction bolna noiya album hi ijat tabang hung kibol doh tam nahin seipeh thei diu? Direction, keima direction bolna noiya na. Melkichem album jong hokin kana bol in na. Alhangpi a chu kana kithu hi kaloi ho toh chu vo. Kana kithu uvin ahivanga khun alhangpi a chu kei main part a kapan hi na. Ahiteng le, ga kisei mai le ka Sen Angkoi a 1 to 2 a khun director in kapang in na, direction kabol in na. Chijat chu hi in, adang vang hi kabol um hih lai. Ahile, nangma hi actor jong nahi kit in na, ahile chu. Na multi talented mama jing nang hi. Ahile chu, nangma momo in nasem a, chule sah jong nasah a chule natho la hi um kha? A um e. A um e. A um le hin, nahin seipeh in lang na chu, video clip chomkhat mipi vet ding ana pe. Melkichem album a, hinkho a dinga tia kasah pen khu na. Rose toh katho ho. Chu kin kakisem, kin kakisah, kin kakitho. Oh. Pu Boigin Singson in aman asem, chule aman asa, aman atho, Melkichem album a la chu video clip chomkhat ana peu hite. Hinkho a dinga kadei ven nang bou nahi, lungkhat thakhat in lengkhom jing jing hite vo. Hinkho a dinga kadei ven nang bou nahi, lungkhat thakhat in lengkhom jing jing hite vo. Sun tin nang gel nan boi, jan tin nang ngai nan o. Sun tin nang gel nan boi, jan tin nang ngai nan o. Kikhel chom lou phatin nitin, lunglai ana cham e. Kikhel chom lou phatin nitin, lunglai ana cham e. Hinkho a dinga kadei ven nang bou nahi, lungkhat thakhat in lengkhom jing jing hite vo. Hinkho a dinga kadei ven nang bou nahi, lungkhat thakhat in lengkhom jing jing hite vo. Mitin mit a melhoi nu, nang bang melhoi ding umlou. Mitin mit a melhoi nu, nang bang melhoi ding umlou. Alai khup ding len chong hoi, sangin nang na hoi pen e. Malai khup ding len chong hoi, sangin nang na hoi pen e. Hinkho a dinga ka dei ven nang bou nahi, lungkhat thakhat in lengkhom jing jing hite got. Hinkho a dinga ka dei ven nang bou nahi, lungkhat thakhat in lengkhom jing jing hite got. Lungdeinu o melhoinu, ka lungsetna hin gel jing o. Lungdeinu o melhoinu, ka lungsetna hin gel jing o. Kikhel chom lou phatin nitin, lunglai ana cham e. Kikhel chom lou phatin nitin, lunglai ana cham e. Hinkho a dinga ka dei ven nang bou nahi, lungkhat thakhat in lengkhom jing jing hite got. Hinkho a dinga ka dei ven nang bou nahi, lungkhat thakhat in lengkhom jing jing hite got. Kipa umin na, na video clip jong ina ve tauvin, acting jong na them thei in chule. Lasa jong na them in na mel jong hin nang hi, na jinu hi mi vangpha mong mong hi kati nom e. Kipa umin. Ahile, abana thudoh kahin nei nom chu na. Singer kiu hilou a actor jong nahi in, chule nang hi director jong nahi kit in na. Hiche chungchang a hiche singer jong hi, chule nang tabang hi i nam sung uva um behseh poi na kati nom e, hiche mi hi talent khat seh seh nei mi hi atam in. Ti tabang nang hi na manlu mama jing. Ahile hiche chungchang a hi lasa toh, ahilou le actor toh director kop hi ichan gei a hahsatna um am hiche lai kah hi na, na hin seipeh thei diu. Thanop val jeh in vang hahsa chu kana sa pon na. Hahsa kasa poi kati vang a chun. Mo a lhangpi a kasei thu hin na. Hahsatna umlou a chu thil imacha lolhing lou hi. Chu hahsatna director, direction hung kibol teng khu le. Album hi hung shooting a kiche teng hi le hin na. Khatvei kong kong le hahsat kiti mai le. Go in eilap den in gamla in na. Chule nisat nikom bang le na. Khatvei vei le mi chu sei thei lou hi. Phot lou na min mi chu hung iti ta, ei chu kidammo hi jong le, ei jong kidammo ji tho hi na. Mi jong actress, actor hilou le, i loi ho jong na. Shooting lai tah le, boina ti mai le hin. Mi chu sei thei lou hi na. Dammo na. Hahsatna, veiset ho, hung lhung ji jong hi katoh kha in na. Chu jong hi in, chu hahsatna kati nom in na. Ahivang a hin, kathem jong kati deh poi kei hin na. Kathem mana kabol jong hi deh pon hijongle, kalunglutna jeh a chu kan bol hin. Hah vang chu, hahna tam e, ahivang a hin, alhangpi a hi, sei ding a hi ken hahsa kasah lou hi pam tile, kalunglutna hi asan val jeh a hi na. Hahsat kiti mai le, kei jong shooting lai a, shooting kabol ji lai uva hin na. Kadammo kha, kei jong experience kanei hi. Kadammo a, nahi le hin. Chulai, direction kapeh thei lou ta chu. Kapeh thei lou pha hi. Kaloi ho chun, eimo vet tau, tuni i thol chai lou leu, kei kakil el ding hilou le, la chu ma che ding nilhang le, iti khat um ahi na, eiho sung ahi na. Mi hi boisa sa ti a chu, celebrity so hi, kitim tu a, kitosot tu hi a chu na. Ahile hin, ei director na noiya, direction pi na noiya an tho uva. Tabang condition ho chu hung kilhun kha teng le, chu hi hahsa in na. Alang khat na acting hilou a hile, ipi pi ho chu hahsa e kati nom hi e, chi vang chu na. Ajeh chu hahsa jong le boldoh thotho hi a chun. Hahsa e kati lona hi tahsa a dammo na. Tahsa dammo hi se nai to ti na. Chu hi ken hahsa. Hahsa na sa te. Ahile, kipa umin, nanga kona hi mu be tamtah na, kati le, adeh in tunia, lasa lampang hi hen chule, film tho lang, kasei hi le, direction na, direction bol nom um a le. Nanga kona kitilkhouna tampi umin, eiho, adeh in society uva hin na. Ahile singer khat hina dinga hi, mi, aga sei dingin, Hindi te ho hin chule, lai ichen khompi Meitei te ho hin, jat dang dang hin a, singer ho hi, pethem, aneo a pat a phatah in train ahin bol jiuvin. Ahile nanga, nang chungchang a hiche tabang training lahna ho hi ichan gei a, simsangna nahin nei em? Ahilouleh nangma thanop jeh chu tia chu na, nahung machal jing ham? Kei training chu na. Kei training hi, training chu umpoi mi bangin na, academy jong, imacha in jong kajao deh poi na. Kei training hi, in sei mai leng, kaneo lai a pat a lunglut khat kanei jeh a chu na. Phone camera mai mai ho a jong hi tia direct son ahilou ahile album them ho kho tia. La kalha uva tia hi, ka shooting le le uva na. Editing jong kibol thei deh lou. Akho ina thei toh ma chu. Pause khat vei le kibol a, aban le kihil a tia chu, ana kibol a. Chu kei academy kati nom in na. Ajeh chu kaneo lai a, kana kithep chu na ahi jeh a chun. Tuni kho a kathep lou vang hin, idea chu min ngansena in nei teng le hin na. Idea hung um tho jin na. Thepna hilouleh jilna vang chu kana nei poi, chu chu kajilna. Oh, nangma dia na kichuhna, kana kichuhna ho chu na. Oh, na foundation hi jeng na. Chu chu hi jeng. Oh. Ahile, singer khat nahina jal a chun, nanga kona imacha, na thanop jeh a chu hichan hi nahung gei hin na, nangma le nangma nahung kihambol ahin. Ahile tua gasei din album jong nahin tho kit in na, chi actor jong nahung hina chungchon ahin. Hiche actor nahina dia hi ichan gei tahsa, kati da tahsa hoina dinga chu na ichan gei a kihambolna nahin nei em? Tahsa hoina ding kei hi, kipa um lheh jeng in na question chu na. Kei hi kalunggel chu singer hi di hi kathanom pen. Adang hi pon na. Ti jeh hin fitness lang, ipi pi lang sang tahsa sem lang hi kana bol pon na. Hijongle memorial dinga. Tia chu ken jong la khat le ni hi kana kitho ahi in na. Yeah, fitness lang tahsa sem lang sang vang hin imacha kana bol poi. Kei hin na. Oh. Hitia chu nature a nahin tho natural a kabol jeng hi, kahin tho jeng hi. Oh, imacha bol lou a hichan nahung lhun le chun, training neo them te ahilouleh diet ho ana bol le khulang pe hi vang hin alut tho di, nahung gei tho di hin na. Ahile, kipa um in. Abana thudoh kahin nei nom chu, tua lasa, acting ahilouleh director chi thum ho, title nanei thum ho hi, tuma bana jong hi na, banjom dia nakigel em ahilouleh hichan hin phatante tia, lunggel nanei ajeh chu, cha le nao nei hin na. Chi chungchang a hi boljom dia nagel em ahilouleh hichan a hi ngah jing dia nakigel em? Hiche pi khat chu ngah jeng chu ahahsa in na. Ahahsa lai se bon hin kijot doh ta. Na. Motor kipan ta na. Ipu ipa te motor pat masanga khu thinglei changlei kivat jongle motor kipat lou le kipan thei lou hi na. Motor bon kipan doh ta. Ipi da kinga dam ti hi kagel in ahivang hin. Tua hi kadamna ahile, Pathen in damna eipeh na le hin kei hi. Tabang ho hi lunglut lheh jong leng na. Kache doh, kache jompi thei lou ding dan dinmun khat in ka um tai na tua hi. Aya, ijo a nan sei, cha le nao nei nati. Cha le nao vang chu kanei hih lai in, ji vang chu kanei na. Ahile, tua hiche boljom thei lou dinga na um hi na. Ipi jeh pen tah hi, lhahsam, insung condition lhahsam jeh ham ahilouleh, tahsa veiset, dammo veiset jeh ham ahilouleh, hiche ipi chung, ipi jeh pen a hiche nangah nom ham? Ajeh chu kahin it mama jing in na. Nang tabang hi eiho society sunga hi amo um lou hin ti jeh chu ka it jeh, kahin it val jeh a chun. Adeh in na fans ho tamtah, na fans tamtah lunglhah lai ding katahsan in. Ipi jeh pen ham nahin seipeh thei? Ajeh hi tahsa dammo hahsat jong hilou, insung hahsat jeh jong hilou hi jeh na. Hiche hi ga kiti mai le, kei hi Jews kahi na. Tua hi, keiho Eretz Israel na. Israel a pemlut ding kahi tauvin na. Ati jeh a hi, chu hi langa gam a lifestyle ima jouse change hita, foreign hita in na. Langa chu iti le itam uvin na, ima jouse ahi thei in na. Lang khu Israel langa che dinga akium tah phat hin. Lang khu toh lang lifestyle hi kibang lou hite na. Langa hi ingaichat hilou le ilunglut chu kibol jing. 3G, 4G a kichat na kibol jing thei na. Lang khu ima jouse change nai, everything change hi phat khun. Ahahsa e che. Bol jom thei lou dinga na um ta na, Israel. Oh, ahile, itna um val in asei, tu, kei in bon hitia ka pohnat thei le ding na fans ho hi, lainat tampi um ding ka tahsan in. Lasa them tah nahin chule, actor nahina bana chule director jong nahina, na panmun khel ding hi, i society sung uva hin, na panmun khel thei ding kisep doh jo hen lang na, nanga kona hin. Ahile, abana thudoh kahin nei nom chu, hiche Kuki film industry na um sunga hi na, ichana, eiho film industry hi ichana lhasam am, ahilou le alhahsamna, na het a le ipi jeh pen ham na, hiche i lhahsam nau hi, ipi jeh pen ham nahin seipeh ta ding. I lhasam ve kati nomna chu adang hipon na. Midang te sanga kiti mai le tua ve tong Meitei te sanga hoi, eiho a, ina masat u hi chu lang sanga hi na. Ga sei ding khat na chu. Amaho, ani ni a khang u, eiho i khang pouvin na. Eiho te i khang pouvin. Alhahsamna hi adang hi hin. Kithu tu, kithu, kithu tu kisupport thei lou na, kisupport na kisupport lhasam tu hi alhahsam val jeh ahi. Khangtou lou dan in kamu in na. Khang kisupport tuna um le tuni a hi, eihon platform kinei ding ta chu. Neocha ana kihi jong le na. Mite banga kivahna thei khat na hung umdoh ding chu. Ahivang hin, eiho sunga hi kisupport tuna hi alhahsam val jeh ahi. Khantou lou hi kati nom e. Kisupport tuna lhahsam val jeh na. Oh. Kipa umin Pu Boigin Singson e aman Kuki film industry um sunga lhahsamna amu, lhahsamna lentah a nei aman ahin hetdoh pen chu kisupport tuna lhahsam jeh ahin, hichea kona ikitilkhou thei diu chu ahile, eihon film industry hi khangtou hen chule mite, ichenkhompi Meitei te ho hin chule jat dang dang pha nge tia igel uva ahile chun, mipi hon support na hi angaichan na, actor, actress chule adang dang ho dia, amaho a kona ngaichat ahi pi pen ding katahsan talk show dang dang a jong hin, amaho akidohna ahin na. Support lhahsam jeh hi pen hi chu na. Ahi, adih mong mong e. Ahile, hiche Kuki film industry a na um lai a hi, adang vang chu kahe tapon nang, nangma toh nathokhompi na actress ti mai leng. Actress lah hi koi hi, nanga dinga chu, iti sei ding ham, thokhompi pen nam ahilou le. Na, um chula mi, kati dan chu, mi tamtah um jongle, eima toh themkhat iki close pi thei ham, iki hetthimpi thei ham khat mi hi ana um jin na. Nang dinga hi, hiche, eiho film industry a hi koi pen hi ham? Kei hi kasei banga chu, album tamtah thong kahi pon na. Memorial ding ti type a chu ni khat le ni thum ti ho kan tho ahi na. Ka thokhompi jouse chu kei dingin apha soh kei in, a frank, anom soh kei in na. Ahivangin ala frank deu kasah chu Rose Touthang na. Tua hinkho dinga ka thopi nu ho. Frank jong a frank in na ama ho. Ateng le, jane jong, jane na ama ho na. Mi phatah jong ahi na. Chu ho, ama Rose Touthang ho kin frank kasa pen, kipolpi jong nom kasa pen. Kipa um tah in Pu Boigin Singson in, Rose Touthang actress, ama hi, hoi jong hoi. Hoi jong hoi, ahoi in chule, kipolpi nom pen e ti, ama jong kipah lheh in tin na. Ahile tua abana thudoh kahin nei nom chu, film industry i lhasam uve ti, iti hon tai na ahile. Hiche a dia hi nangma lunggel dan a hi, actor, actress hon iti pan le le hin film industry khangtou thei pen inte. Ahilou le, kati chu tua chu kitosotna lhahsam ji hitai ti na. Ahile hiche chungchang a hi, nangin ipi ti chu kitosot tu leu hen na, ipi lamdol a chun aumdan chu alen alal hon in support u hen, ahilou le mipin in support hen ti khat um in na. Hiche chungchang a hi nangin ipi ngaidan nanei am? Hiche hi mipi, amasapen a la jeng jong hi isa ahile, ahung hit na hi, la ahung popular na hi, angai di bei a chu asapa le len sa le chu, ipi a pang na, apanna di um, apanna di umlou hi chu. Mipi hi pen jengin, first a chun na. Mipi hin ei support na. Marketing ho bang hoilou dan dan chu na. Mi non, toksu dang dang sei uvin, ei jong le, seilou theilou hi jilou che che. Kitosot tu lang sang iti teng le marketing a hung kichu masa pen ji. Film alak lak senga khat in abol le, khat in 100 a cho ding kisum se. Khat in ana an cho ahile. Iti la ve chun right ka kibol in na, ka laptop in. Ahilou le ka ki copy in ti hi jeng na. Amasapen a hin public ho, mipi ho support ahi pen in na. Aban le milen milal jong i tam u chu eiho na. I tam uvin, ahivanga, i tam a, i tam u, ahivanga, i ki support to thei lou hi. Ka datmo in. Officer len tah tah, ahilou le, alen alal i tam a, i tam u hi na. Amaho hin, producer ho, director ho hi themkhat support kitosot tona pa hi na. Amaho hin themkhat backup jep leu. Hin kithopi hin jep. Kithopi na, hin kithopi leu hin. Film langsang hi le album, chu art lang pang na, industry hi hung khangtou intin. Sum bei lai ma hi thei lou chu. Sum um lou ahile na kitong thei lou hi na. An kithopi diu kiti chu, alen lal i mana chu mi chu an mo kithopi di pon na. Chi film kibol hi, album la kisa hi, thanop mana, ahilou va ahile, nei mana kibol hi pon na. I gel gel a ahile hin. Music, eiho i lhun pha lou nau hi music lhung hi na. Eiho, i he pha lou vin jong music a pana in he lou hin na. Hiche a hin, alen alal ho jong hin. Officer ho jong hin. Themkhat director hilou le, director, producer ho hi. Kithopina, nam natong hi, na chu, nam, i nampi i film um da le, Kuki te nam hilou va ahile, eimi te hi koiman i het lou diu chu. Chi amaho film hin, amaho la he ti khat na pana chu, amaho jong hi. Aneo hilou piu la ti khat heu vin na. Chi hi i kithokhom va ahile, nam choisang jong hiu vin na. Chutah le, abol pan abol bol jeng vang a chu, ave um lou a jong le, hi thei lou. Chutah le, sap le leng hon jong, ka jat nam mi ti a, themkhat ngailutna nei puma na, kithopina, ahilou va ahile, khat in mo e khat khat jeng hilou va na, kithopina, kiti tau te na, sum le pai lama na, alhasam ho, kisot tu uva, ahile, chi hi, i hung khantou diu ahi ti. Art na, lampang na. Kipa um tah in Pu Boigin Singson in, ama a kona mudoh thei chu Kuki society sunga i lhahsamna pen u hi, film industry lang i lhahsamna pen u hi, sum le pai lam ahilou le i kitosot to lou jeh u hin. Adeh in i lah uva, i nam sung uva, alen alal i nei ho hin, amaho producer ho, director ho, amaho imacha sum le pai, imacha nei hi pouve ahin ngailutna jal, art lampang hi neilou khoh jeh hi chun, amaho hin ngailutna nei a nam a dia hin toh ho hin support u hen lang, hile hin, i nampiu hi hung khangtou jep hen, hung khangtou jep thei inte ti hi na, mudan um in, kipa um in ama chunga, kipa thu avel in kahin sei in na. Ahile tuin i kihoulimna jong hi anom in break chomkhat i lah theina ding hin, nangman na lasa lah hi na sem, na line, nangma hinkho toh kitoh a na, na sem aum kha le. Ahilou le, chuchu ahilou a hijongle, nangman ngaina sah pen nanga kona na, ngaina sah pen chuchu khat aum le, na hin sahpeh in lang. Chuchu jou teng le chun break chomkhat ga lai. Ka tho ai ken jong mi lah perform jong ka bol in na. Mi jong entertain ka bol na pen jong hi in na. Chi hi i sah le ka hinkho jong anom ji in na. Sah jong sah nom ka sa in. Chi hi in sa nge hinkho a ding a chu na. Hinkho a dinga ka dei lhen nang bou nahi, lungkhat thakhat in lengkhom jing jing hite go. Hinkho a dinga ka dei lhen nang bou nahi, lungkhat thakhat in lengkhom jing jing hite go. Sun tin nang gel nan boi, jan tin nang ngai nan boi. Chan chan sang a. Kipa um vale, angai lheh jing in dan. Chule, i kihoulimna jong hi tuhin anopna chung chule chomkhat break ga la hitin na. Chu jou teng le chun studio hung lut, hung nung lut hitin kihoulimna ban jom na hite. Pu Boigin Singson toh kihoulimna chu break chomkhat ana lau hite. Boigin Singson toh kihoulimna chu break ina lah banjom uvin, tun kihoulimna chu ana banjom kit tau hite. Pu Boigin Singson, thudoh, i kihoulimna jong chu na, thudoh kahin nei hong chu, nang donbutna chu hoi nahin pe hoi thei lheh jing in na, nachunga kipa thu kahin sei. Ahile, tuhin lasah lama hung lut le hen na. Nang hi singer khat nahina hin, nahit mama in tu khanga sei ding hin na. Ahile, hiche chungchang a hi concert nachena, min nahin kouna concert kahi poi hilou le, Chavang Kut kahi poi na, ipi function nahin kouna lah uva hi. Nachena hi ichan gei hahsatna nana to ji am? Hahsatna na. Hahsatna. Hahsatna tu iti le. Adang hahsat kahe ji hih in. Lasah pet khu nom nan na. Khatvei vei le hin, pick drop ho hi hung hahsat na. Kithah to, kilah to ho hi. Ahah ji teng le, in chu la kenga chena dinga gamla. Na, iloi kou ding midang hilou le, ga kihet to pi di chu phone um nante jongle, mi imut nunga suboi le le hahsa kit. Jan gei nunga na. Ithah le le di ho la. Khatvei vei le hi, atamjo a hi kitu lou vang hin na, alhom ja hin. Mi hi, ithah ding ana um ji ta hin na. Chi kei le leng katu jong hi di hin na. Mi jousen atu chi katahsan. Artist jousen na. Chu hi, suhna di helou a khatvei vei le, tia chu jan khang jan vai a na. Tia ho, hung kisep loi le te. Chu ahah pen ahi. Adang vang chu nop nai. Pu Boigin Singson in concert ahilou le lasah a, achena lah a to hahsatna pen artist ahina chungchang a to hahsatna ahin, kasei nom pen chu mipi lah a, public lah a tu, adeh in organizer ho, program function organizer hon, artist ho hi ikou teng ule hin, amaho alhun le akun, a in alhun chan chu eiho mopohna hi jing in hiche hi themkhat ivetkol uva artist hon hahsatna to hi, eihon, organizer ho hin pan ilah thei uva, a in chan le lhun, ale lhunna thei chan hi igot diu hi deium in na. Chule, thudoh abana kahin nei nom kit chu. Nang hi nalasah hi atamjo, kei hetdol in hin ahilou le, nalasah ho hi numei toh na, nahin sah khom ngen tabang hin ahile hiche la nahin sahna chung a hi, numei ho lah a hi koi koi, amin, ga min phah thei ding in na, koi koi toh nasah khom a ahile amaho chunga chun kipa thusei toh na hin kop pai pai jing in. Ka lasah khompi Melkichema chu kahung kipat hi jeng in na. Chulai a pa a chu hin pan leng. Tikva hi in na. Ama chu khat hi ta in. Abana hin tulai a dinga amin phau mama jeng Nu Miriam na. Ama jong hi kit in. Aban le hin Munching. Munching jong ahi in. Aban le hin Rina Haokip na. Haokip chu kan pansah lona chu Rina tamin lasa na. Midang dang um in na. Aban kei hiat nu chu Haokip jeh a chu kan adang ho chu kipansah jong la khoh pon na. Aban le tu Helam Boy na. Helam Boy te, Baite toh khat kasa in. Chi jong hi latest ahi in na. Album a kitho nailou, la jong koima kipe nailou hi in na, chi jong hi in. Ama jong hi in. Teng le, ka u te khat, ka u Chong na, u Chong, Cho Chong. Ama jong hi in. Mi nga mi gup lang ahi e. Mi sagi lang bon lhing mai thei ei vang ahi. Tu tah tah chun hin doh la kan hai mi, kan hai mi lin na. Gel, hoi, i sah khompi, kigel doh jou ji lou na. Chu um ding mong ahile, amaho lah a hi, koi nangma kigel na public in jong ahin sei mai thei, ahilou le nangma kigel na. Chichin jong hi, chichin jong hi, kai kin sei doh kit leng na. Chichin, kipa me, kipa me nan gel doh thei chu na. Ahile chi amaho lah a chu, public a kona comment jong hi thei, ahile nangma a kona jong hi thei na. Koi pen toh hin hi, na o hi akitoh pen hi tia hi public in ngaidan anem, ahile nangma jong ngaidan. Koi pen toh hin ka o hi akilhon pen hi tia hi na gel em? Public iti le, amaho vang chun na. Public kiti mai le na, amaho, public hon vang. Kasa api lam jouse chu toh, comment se ipi kha hi lai vin tuni chan hin ka kipah in na. Comment se khat chan, comment phalou, bad comment an pe pouvin. Ka la latest ama toh kasei ti a khat in, khat in, WhatsApp ho a khat i thot le. Ama toh na o kilom mo poi, ama toh na o kilom e, akilom hi ti um kha nailou hi. Akilom e, ahoi e, ahoi e, angei e ti jeng na. Kilhon jing. Ai, Min nge sa, kin ka ngai ji tin le, kin jong select di pen ka he ji hin. Amo no ka sa pi jo si to ko kitu in na. A thim su ke, amo thip ji au hin, am ka he hin na. A thim su ke, kyo, then do di pen ka he lo. Oh, abon a chu average a um na. Oh, oh. Kipa um e. Na la sa, nang o ngai ji ong hin te, amaho o ngai ji ong hin te na. No hi a kilhon so ken keima, ka ja a. Tuni chan a ka hin ngaidoh la jong hin. Abon a chu kilhon mo poi ti di ve, behseh vang chu um ka sa hi in na. Ale, aban a thudoh, aban chal kit hi tin na. Ale, eiho sunga hi artist khat na hi, na chung chu na hin, khonunga, eiho society sunga hi artist hi ding thanopna nei a na. Ahi, umdan chu alam, ipi ti kipat a, ipi ti um ding, kipat di dan chu het thei lou, ka ti le chapang khangdong tampi um ding ka tahsan in na. Amaho dinga hi itobang thumopna na nei nom em? Amaho chungchang a hi na. Iti lamdol in itin, kihambolna nei u le na. Hita, chen hi an phah thei diu ham ti chu, na hin seipeh thei. Che hi mi chom chen kisei le, ajat chom che a kisei di hin na. Khat in sei le achom a sei di, kin sei le achom a ka sei di hi in. Ahivang a hi kin ka neidoh hi ji a chun na. Ki experience dan tah kan sei di hin na. Kei jong, achuti chu kan hi, achuti chu ka ti dan chu, kei jong hi, lunglutna nei jal a bou chu, chan hu kong phah hi na. Lunglutna ka nei pa hi, Pathen phatthei bou in na. Ko jong mi banga ngei jong hi poi na. Ka la sa ho jong, angei behseh jong, ahi poi vang a hi, mi ho hin. Mi ho jal a na. Public jal a hi. Ka la ei ngaipi lou leu, mi het ka hi lou di. Ei ngaipi uva, ei tosot noi na. Public ho chunga kipa thu ka seina khat jong hin tin na. Cha chu kong kipan in, kei jong abul til a ka kipat dan chu imacha zero a ka kipat hi in na. Amaho tua ahung khangtou ho dinga ka thumop nom ahilou a ahile, athanom ho dinga ka seinom chu, che jing ding. Nikhat le jum kitoh ding. Nikhat le kipana kitoh ding. Khatvei le lhasetna kitoh ding na. Ahivang cha hoi hi lha ahile, hi lha got lou ding hi. Hi lha got lou dingin, i kibal lhu on thodoh a lhai phat kit ding na. Nikhat le chun ibol nom khat jong kibol thei lou ding. Ahivang a chu try, try na, try, try di hi ngen na. Chu chu hi in, mihem hi thanop ma ahile sum le pai hi ima hilou pi chu na. Sum le pai hi, sum le pai, mihem in sum le pai adel hi chu na. So, tu ahivang a hi thanop ma ahile sum jo hin ei hin del hi ti seidoh nom in na. Thanopna pan ei lolhin sah ji ti khat hi na. Na thanopna khat chu sum umlou a na ngaito ahile, sum chu i ngaito lou le iti bang um dam. Thanopna pan ei jo teng le sum chu hung um jing ahi na. Athanom ho dingin che jom, che jing u hitin. Machal jing u hitin na. Nikhat le ija comment phalou mu jong le lungneo louvin na. Pan ding, pan jing ding na. Kisung lel hi la nikhat le kei jong tia khu na. Chulai platform ka chut di ti lunggel nei a khu. Lhai lhai jeng di hi. Next generation ho na. Hung thanom, tulai a thanom, hung thanom a kipan lou lai, kipan go ti ho na. Amaho ka thumop nom na chu na. Chu chu hi. Kipa um e. Ahile, nang jong i society uva, Kuki society sunga hi artist khat nahi in, ahile, hiche chungchang a hi, adih in eiho midang vang hi kati behseh nom pon na, eiho Kuki society sunga hin love song lunglen la hin sat tapou hin, iti sei dem neh le chah pa hi na themkhat hi, iti sei di hai, umdan chu la, lunglen la sah mana chu, ai hi, ju ga don a hiti ga um di jong chu hi behseh poi na. Ahin alhangpi a ga vetdol in chun hiti lunglen la sa ho hi eiho society sunga hin, iti, golnop lang pa hi na, ti mai le ho. Hiche lang pa hi themkhat hi, mi hi akipe nom jep e ti di hi in aum in na, ami jouse chu hilou mai thei, ahin khat le ni jeh ahi na. Ahile, hichea hi nangma lunggel a chu, lunglen la isah mana jong chu akilom mo poi tia nagel am, ahile, mihem hina chu thenna hinkho nei di na, thupi mama jing. Ahile, chungchang hi nangin ipi ngaidan nanei am, neh jong le akhoh poi ahilou le, akilom mo poi ahilou le, neh angai poi ti na, nangma ngaidan nahin seipeh thei di. Kei ngaidan vang chu, neh jong le akhoh poi, ahivang limit cross bol pou ti chu kasei nom in na. Oima angol aum poi na. Kiti mai le gamkhang tou lou hiuvin na. Akhangtou ten bon aneh thei le, akhangtou louvin jong neh thei chu. Amahon aneh uva thina ahipoi tile, eiho chu ipi dia thi deh diu ham na. Neh ding ahivanga mite banga khu neh ngai. Limit ngai kisem ding na. Limit cross ibol louna dinga chu neh ding ahi. Limit i cross teng le chun ahithei pon na. Neh ding ahivang cross bol lou ding. Chupa limit chu kalval a chi lou ding. Chu chu kasei nom e. Chulai point chu na. Kipa um e. Pu Boigin Singson in ama experience a kona in imudoh u khat u chu, lunglen la eiho Kuki society sunga lunglen la sa jong leu hen, thil hi limit neitah a na kimanchah ding ti hi imudoh uvin, hijeh chun tuni dia Impact TV viewers ho lah a lasah lunglutna, lunglen la lasah lunglutna nei hon hichea kona kitilkhouna inei diu chu thupi ngai mama, thupi kasa mama in. Kipa um in, Pu Boigin, abana kahin doh nom chu na. Okay. Artist hina dinga hi platform, kati dan chu, function dunga hi lunglen la sa hin, eimi society a, adia artist ho hi na. Lasa ihung ting coat suit, tiam kivan smart thet a lasa hi pha nasa am ahilou le, hitia simple thet a kivan, ajeh chu midang te hi program dunga ache teng themkhat mi vet jui theina akivan dan hi um ji, min ikivan dan a hung hin, ihina hi themkhat aphungdoh e tina aum in. Hiche chungchang hi nangin iti kivon leu hen, mipi te adia, i fans ho ti ding na. Amaho kona kingaisang, mu, kati le ihin dan chu, itin ama hi adin nang chungchang a kisei te Pu Boigin hi, akivan dan jong hiti e na, ahilou le. Itiam ngaidan chu, mipi ten nang chunga hin na ngaisang cheh na ahin nei thei dem? Kivan dressing lang chu na. Dressing lang hi. Dressing lang vang hi kiti mai le. Smart thei chan kalval a apha ding chu kahe pon na. Khantou toh dungjuiyan coat suit lom lom chu la ka, coat suit ho chu, kiti mai le function iti le alen aneo um in na. District level um in, state level a um in na. Village level a um in, block level um in na. Area level um kit in na. Kei gel dan a vang hin village level ho mai mai a min lasa a in ko teng le. Mai mai ti le aneo pon na, alen ahi. Henge, asepoi kivon jong chu, ahivang hin, kei vang coat suit ho hi, kei mudoh la hi kati bou chu na. State level, level ho. District level, state level ti, level pan ho ahin, coat suit ho hi smart cheh na kasa in na. Ahivang hin, tua kiti mai le kap lop na program ahilou le. Program in apu e ti di dan. Program in apu e kati nom in na. Kap lop na program ahilou le felicitation program na. Ajeh chu, thinglhang a lasa a kiche a coat suit lom lom, formal a iche jong la hithei jeng in na. Hichu kivon jou le abest ahi in na. Ahivang kei hina in vang coat suit khu ka kijapi in na, chulai ho a von ding na. Level sang lang hi teng la vang chun kijapi jong le, ilhun na, ilhun ngal ta le, bol lou thei lou hi kit in na. Chuchu, akhoh poi hoilai hi jong le. Ahivang in kei a ding in vang na. Ka ja acha in, ka kijapi e ti. A coat suit lom lom a ka sa chu na. Kipa um in, nang hi, na hin dan simple tah a na, hing min hin. Ahile, artist hina dinga hi na, artist khat hina dia hi, ipi hi ngaicha na sah pen em kati dan chu, artist khat hi jeh a chu melhoi ngai na sa am ahilou le, ohoi na, ohoi ding hi ngaicha na sa am, chite ni kah hi hoiche joh hi, ani kon khat hin ani na thupi artist khat jong chu amelhoi, adin Kuki society a hin, masang dunga chun, mi melhoi lou thim khat amu le, lasa thim hinte ti hi na kisa jing in. Ahile tu lang, tu khang a sei din vang, lasa thim jong amelhoi dimset tan na, akipapi um lheh jing in. Ahile chu chungchang hi nangin ipi hi ngaikhoh na sah pen am artist khat hina dinga hi na? Option chu ni bou ham? Ohoi toh melhoi na. Artist khat hina dinga chu, artist chu koiman amel a angai lou hin, o kingai hin na. Ohoi, o ngei kalval a chu kei gel dan a vang na. Kihoi hi jong le na. Ipi kho am, akon ho bang kho. Jan a hung kimu thei lou mai thei hi na. Akon tua, ihe chi uvin na. Lonely sa hi ama ho. Ahile ama ho, ahoi e, iti thei lou he. Mi chu hoi hi jong le athipna pa hung hi teng, agunna khat hung um tan na. Chepa joh khun, ahin choisang kit hi in. Ihoi a, dong hoi pan na bei ti hi sangin na. o hoitah a hi ding, o hoitah a nei a, i o hoi chun ima jouse hin salvah jou hin na. Mi lunglai tong kha thei a na, la sa. Chipa jo chu thupi kasa e, kei gel a na. Kipa um e. Ahile, abana thudoh kahin hung chal hite na, aban thudoh hi. Film industry a, eiho Kuki film industry a hi actor ahile, ahilou le singer ho na. Tua hi hin dan hi ahoi poi chu kati pon ahin, hiche a hin adihlou khat toh na mudoh na, nangma a field a na um jeh chun hiche chungchang a hi adihlou kisuh dih di point khat tabang na, actor, actress ho. Akhoh a jong le chun la sa them ho langa jong na sei thei na, film industry a, hi art lam chungchang a um ho, Kuki society a ho hi hin dan la hi na deilou kisuh dih di na dei a um kha le na hin seipeh thei diu. Kipa um lheh jeng in na. Hin dan ahi in na. Hin dan hi kei jong kisei jong le atam e, hijong le mi hin dan jong hi kibang kit pon na. Tua chu nin doh ngal a ahile kei experience, kei hin na tah a kan sei di, kei gel dan a kan sei di hin tin na. Kiletsah i bol pau hi. Hiche ka deilou pen tah khat hin na. Mihem chu hoi le hoilou thu chung na. Thep le theplou thu chung. Hoi jong chu Pathen peh hin na. Thep le theplou Pathen peh hin na. Hoi jong chu kisem hoi thei deh lou hi. Ahivanga kiletsah, ahilouva ahile kihoithosah ati ho bang na. Chu hi semphat thei chu ahi jongle, deilou um pen tah, chomkhat dinga jong apply bol dinga jong ka deilou pen tah khat. Chu chu hi kei a pat na na, ka deilou chu chu hi pen jeng e. Kipa um in, hiche kiletsah ti pa hin ichan in kibol thei hen la, ichan in imel hoi kiletsahna khat hi mi on nei ting, ahijong imu nem na hi na, ana um jin. Hiche kiletsah ti pa hin, adeh a eiho Kuki society a sunga eiho te ho hi lal ngailou lal anai ati ham na. Hiche thuchihna sei bang hin. Eiho hi midang te chu akineosah uvin na, ga sei din celebrity ho aga potdoh ting jongle min ichan, amaho alampi jing jong ot jou lou ahi tia min angai, amu nom a, thudoh anei nom tia akihetpi nom. Ahin eiho ahi khat le ni toh themkhat hung pao them tabang le na ti vang hi, eiho Kuki society kiletsah vang hi. Chu chu kiletsah pa chu kasei lona chu na. Midang ahe khalou mun chom bele a ho chun angaisang nai. Ahinla ama chu itobang mi um hepoi. Hivang a chun nang le kei si le bal bang hi chu na. Ahile tunia hi nang ipi ham khat nan bol, album ham, film ham khat nan tho na. Ahile ajing athai a hung ki release ta. Ahile nang chu min nan het ta chu na. Loipa na loinu jong jing dinga jong na character na lose thei pa chu kati na hi chu na. Example chu kiti na. Pa chu na example. Hai mi. Ahi mama e. Asi le bal hi na pa chu hai mi ta chu. A relation jong mang jing na. Boundary um ta na. Chu chu ahi. Chi pa hi le lha din na. Chu chu ka deilou. Thupi a poimo mama jing e. Ahile question, thudoh kahin nei, aban kahin bol be nom chu na. Okay. Aga sei dingin, Impact TV, tu eiho Kuki Society a na. Impact TV inei pau hi. Hiche chungchang a hi nangin itobang ngaidan nanei em? Kati dan chu pha nasah lheh em ahilou le na. Impact TV hi asim hoi beh cheh na din het a jongle suggestion nahin bol thei na. Adeh, hiche chungchang a hin themkhat nangma ngaidan seipeh thei ding. Hiche leiset pumpi a khantouna hi media ahin na. Media eihon hiche hi, eihon hiche media inei u hi. Iti phatchom da ding ham, ahilou le ipi ti kidei da ding ham. Kei le len kadei ahipoi na. Inam sung uva mi jousen, hiche jeh na hi, example in sei na. Eimu khalou vin jong in mu ding tai a. Kala ana ngai a, kalim mu khalou vin jong tuni khoa in mu thei tai na. Hiche jeh tahtah hi na. Achule, ama chu koi, kei le le kahi pon, midang dang jong tabang a chu, um soh, hi soh kei ding katahsan in na. Media umlou hile, leiset pumpi hi tuni a hi ahom keu hi ding hin. Media jeh na hi mi jouse jong khangtou a, gam khangtouna gam jong khu media jeh hi na. Media jeh hi in, media um hi. Ase e koiman tilou ding, ken jong ase e kati pon na. Chi media hi umlou hile, tunia hi kei jong koi kahi ham. Eihelou khat in jong eihet ding tai chu tunia hi. Ahile umlou hile, eihelou pa chun kala ngai ngai jing on le, akum kho eina mu lou thei hin na. Tuni kho a media khang hi jeh na, aman jong tulai a ka um hi, aman jong ana mu ding hi. Ama dinga chu aphatchom dan chu na, chu chu hi tan. Kho he khalou khat dinga phatchomna khat hi media hi. Achutah le, tulai media khang jong hi, ahi toh lhon a hi. Chu hi, eihon media, Impact TV media hi itosot jing diu na kadei in na. Tuni seh seh hilouvin, iti jongle ichepi jing diu. Aphatna, ahoina, asetna hijongle kithukhom uva, isemkhom diu na. Chu hi. Ngaidan napeh nom na. Chu kasei nom e. Oh, oh. Kipa um e. Nang gel tabang hin mi jousen gel thei mama le na, khangtou, ikhantou, imachal jing, machalna hi um thei mama inte tin kagel e. Ahile tu ikihoulimna jong hi anom in na. Tu hi achaina lam jong hung hitan tin. La khat toh nahin sah be pi uvelang, chujou tengle chun khumkhana hi na, neipai tai te. Kamu ni a pat na lungset kachan ahi. Golin nei hethem in, nang lou kinepna dang kin neilou. Pabang pahompi dia, kadei le nang nahi. Kalungsetna asan dan o. Kipa um e, ikihoulimna jong anop lheh in na, nanga kona phatchomna tampi adeh a, actor, achule lasa them, ahile abana director hon na, nanga kona kitilkhouna tampi amu be ding katahsan in, ikihoulimna jong hi achaina lam ahitan na. Kipa um in tunia naphat man tamtah nahin kai ong a, hiche lai Impact TV Kuki channel noiya na, kihoulim thei dia nahung jeh in, kipa thu kahin phongin. Mabana jong nang hung machal jing in lang na, natoh nathamna Pathen in namapui jing hen. Pu Boigin Singson toh kihoulimna chu khumkha thei dingin i um tauvin tun, aban kit episode ding koi toh i kihoulim ding ti chu ana galdot jing utin tuni nikhoa Chipinthei Talk Show Impact TV Kuki Channel ve ho jouse mangpha.